fel y man un oedd Andrew wneud yn wych iawn, roedd y dangos i'r cyhoedd bod yna un ddewis, bod y ddewis yn glid, rhwng y glymblaid o Anhrefn, Jeremy Corbyn a'i thîm, neu arweinyddiaeth cadarn a sefydlog o Theresa May. Fi'n credu bod Mark yn gwneud job gwych fel arweinydd newydd o blaid. Mae fe'n gwneud job gwych o amlinellu gweledigaeth positif a gobeithio o democratiaeth cyfredol ar gyfer yr etholiad. Ni'n gweld polisi yn dod trwyddo, ni'n clywed y narratif yn dod trwyddo, a fi'n gobeithio bydd pawb gytre yn gweld beth sydd gyda ni ar gynnig yn yr etholiad hon. Mae Leanne wedi ar dan hyn, o unwaith eto mae wedi defnyddio profiad sydd gyda hi o dadleuon o'r fath yma i sicrhau bod llais cryf gyda Cymru, i wneud yn siŵr bod gan Gymru gweledigaeth cadarn ar gyfer y genedl ar ôl yr etholiad nesaf. Mae'n diddorol iawn gweld bod Andrew a T Davies gyda dim byd ond sloganau, a bod Carwyn Jones gwrthod cydnabod bod Jeremy Corbyn yn ymgeisydd i blaid ei fod yn brif weinidog. A Leanne wedi'r unig un sydd yn gyson, sydd yn gryf ac yn siarad dros Gymru.